na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Alam nyo, lahat ng mata, kaya kong titigan. Pwera lang, mata ng bagyo. Kaya sa tuwing hinahagupit tayo ng bagyo, tandaan ang listen, lock, and leave. Listen, makinig sa balita tungkol sa direksyon at lokasyon ng bagyo. Tutok na sa mga news report sa radyo, sa TV at social media para malaman kung ano ang wind signal sa inyong lugar. Abangan din ang payo ng inyong LGU. Next, lock. Isara mga pinto, bintana, cabinet at main switch ng inyong bahay bago lumikas o pumunta sa evacuation center. And finally, leave. Lumikas ng mahinahon. Huwag ipagtulakan ang sarili kasi may taong nag-aantay sa iyo sa evacuation. Kaya laging tandaan, listen, lock, and leave. Hashtag panatag ang may alam. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Sa Borongan, Radyo Pilipinas, 657 AM. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Adi na liwat kita ha aton taramdan Ballroom ng Bayan and more. But this time, ha aton kanan pan-Thursday nga edition. Huwebes nga adlaw, Disyembre 18, 2025. Karuyag sidngon, one week na lang. Usa na la ka semana. Pasko na. As in, gipapaskuhi na, no? Sunod nga Huwebes nga adlaw, nanmamarasko na kita. Didi ha Borongan, basta ika-25 na, diri it hira na nagkakanta. Nasiring na la it hira, maupay nga Pasko, tapos mahatag ka na la, no? Pero yana, giririsyohi gad iton gab-i. I guess, diri la naman didi ha amon, didi ha syudad hiton Borongan. Ngatanan nga parte hiton Pilipinas ata, an labi na dinhi aton dapit, ano, dara hini nga panarit. So yun, magandang afternoon kay uruuni na. Aadi na naman iton aton mga kabataan ha gawas. Dara hiton panarit. Pero adi la anay kita ha aton taramdan Ballroom ng Bayan and more, and kapartner hi Ate Daisy ngada hiton ka-alas 6 yana nga gab-i. So, kumusta kita ngatanan? Sana naman diri mauran iton aton panahon para magin paborable hiton aton mga manararit. Labi na para hiton aton mga kabataan, ano? Kasi kay pag umuran da man talaga, nagigin prone, ano, sagbo, dida naman hiton sip-on, hiranat, ubo, trangkaso. Kay kasi iton aton mga kabataan, diri man ito nimo mapupudngan. Ini nga oras hiton panarit, bisa pa it nag-uuran. Ano, nagdadara la hin payong, iton iba nagkakapote, nagre-raincoat ba, no? Basta la makapamasko. Basta hi ako giupayan ak eksperyensya kagab-i. Dara hini nga mga panarit. Grabe naton mga kabataan, ano? Yun. So, may nasiring nga, Pinangunguhaw na hira han pagkinanta. Nabati ka ba iton iristoryahan hiton mga kabataan? Nga labi na didi na hiton mga tipag alas 9 kay haros human na iton hira. May-ada na nag-iiristorya nga, "Uy, ngadto kita ha McDo. Kay sakto na kuno iton kwarta." Ano, iton mga kabataan, kasimple iton ira kalipayan, no? Tapos naman may-ada naman na singa dida man, nakalabay didi han may amon. Baa daw, mga magpan-es na an baho. Ano? Tapos yun, mga pinan-uuhaw. So, instead nga mapalit, aton it hira ino-offera naman hin tubig. No, labot la, syempre, ano iton ira naman pamasko, tubig. Kay nanghihinayang duman hira nga mapalit duman hira hin tubig. Ano, kay may iba na naton ira pagbabarabhinan. Tapos may-ada naman iba nasiring, "Pwede. Pwede kami makaaro hin tubig, magkakanta na la kami." Mga sugad hit nga diskarte, ano. Tapos may-ada naman na pira nga kabataan, baa, talaga di na hira maaram, bisan han pag-isip han ira kwarta, siguro dinadamuan na hira. Nagkakalilisang na, no? Tapos diretso, "Pwede na kuno kit mag-snack?" Makatatawa, ano ngay-an, marisyo ba iton iristorya hini nga aton mga kabatan-onan nga mga nagpipinanmarasko. Pero pagpahiruta la daman niyo, ano? Unang-una, iton disgrasya, didi naman ha kakalsadahan. Dugo na, ano, naton nga mga kag-anak, iton aton mga kabataan nga ligid, pirmi, para diri magin biktima, ano, hiton nga mga disgrasya didi naman ha kakalsadahan. So, hikamo, ano didi adton iyo eksperyensya, bisan kon hikita in pinanmamaskuhan la, ano? Gusto naton makahibaro daman dida iton sitwasyon dida iton iyo tagsa-tagsa nga mga lugar. Anay daw, anay daw, nga diri la anay kita, paborable ba para hiton aton naman mga manararit iton panahon? Oo, ano daw la iton siring ni PAGASA, di ba nasiring nga easterlies la gihapon, ngada ba yana easterlies iton nakakaapekto? O yun nga easterlies, madampog iton kalangitan at sarang iton mga pag-uran ta. Kuan na la niyo iton iyo kabataan. Pagpadad-a hiton payong kon diri niyo mabaribaran hiton pagpinanmaskuhon. Ano, kay kon magkasakit kasi, mas mamadako pa posible iton gasto kaysa iton ira mga hinpaskuhan, di ba? Tapos para naman hit aton mga puro pangisda. Eastern section hiton Visayas. O, eastern section hiton Luzon nga hin Visayas, mabalod la gihapon. 3.4 meters iton pinakahitaas nga balod. Hitaas na it hiya, ha. 3.4, maabot na it ngada hit ikaduha ka andana. Dida hiton balay. Iton klase iton nga balod. So, kon diri kaya hiton sasakyan, iton imo sasakyan, iton pagbiyahe, iton imo panagat, may-ada na ngani nalunod. O, may-ada man kanina nalunod, hala, kakilawan ko didi. Oo, may-ada nag-post bahin hin nalunod nga sakayan. Hain daw la adto? Adi, oo, kanina, kon hin-o kuno iton makakita hin, ano ini, baloto ba ini o pambot, ano, nalunod kanina. Rian adton ngaran hiton nga sasakyan, adton iya kulay busag, ano, tapos didi naman hit igbaw, pinaka-brim niya, kon ha baga ha baso, it pinakaigbaw, yellow iton kolor. Pero yaada nagpupulukat-pukat iton nga Rian nga ngaran. Nalunod kuno ini kanina, tapos taga Tabunan, Borongan. Palihog na la kuno pag-contact hadi nga number, ano, kon hikamo iton makakita, 0953 284 9204. Mapalihog na la kita, ano, kay posted ini dida naman ha social media. Ano, bahin hin nalunod nga sasakyan. So, siguro adton problema la adton sasakyan kasi waray man siring nga may-ada mga simbakula nawawara, no? sasakyan pandagat, it's either baluto or pumboat. Busag hin yellow iton color, Rian iton ngaran. Nalunod kuno didi dapit ha may-ada Tabunan, Borongan. Ay, taga Tabunan, Borongan adton tag-ada. No? So, mabalod kasi iton kadagatan, moderate to rough. 3.4 meters iton kahitaas iton balod. So, kon diri kaya, ayaw na ipirit, ano. An aton oras, kadali na la hini, uy. Kadali hiton lakat hiton oras. Mahuhuman dada man iton December 18. No? Sige, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. An salamat hiton ma-power share hiton aton program. And yun, adto niyo dida mga telepono, ito niyo dida iPad, ito niyo dida laptop, ito niyo computer, pwede na mahimo nga radyo. Hiton Radyo Pilipinas, Borongan. Pwede na kamo makapamati, ano? Pinaagi hiton application nga PBS receiver. Ida-download la hiya iton app. So, kun iPhone, App Store, ano? Ano daw la an kanan smartphone? Basta ma-download la kamo hiton nga application. PBS receiver. Yan, pwede na niyo kami mabatian, tikang hiton sign on, ngada hiton ka sign off. Baga la hiton radyo, iton iyo telepono. Basta la, iton iyo daman gadget connected ha internet. O di ngani may-ada data hiton iyo cellphone. May-ada load nga makakagamit hiton data. So, mababatian na iton mga programs. Siring ko, basta pareho ka la hiton may-ada radyo. Ugaring la, siring pa, kailangan may-ada load iton imo cellphone o di ngani connected ha internet. Alright, an aton mga ka-partner yana nga oras, temprano man, hi Floralde Dennis Agno Ugto, maupay nga afternoon. Ano man, kumusta iton preparasyon hit Pasko? Asya iton aton pinangungumusta, ano, preparasyon hiton Pasko, bahay ako ra pa man hini. Vin Kanunoy, good afternoon. Hi, maupay naman nga kulop ha imo. Nasiring pa-shout out, tikang naman ha Danao, Maripipi, Biliran. Oy, hirayo naman, Biliran. Usa ini nga probinsya nga waray ko pa mahingadto, eh. O, aadi na. Nauran. Ano, para hiton, ay, sus. Oo, mapupurnada iton plano hiton aton mga manararit hini, ano? Inuuran. Madugang kuno kaguti kay iton iba, utang pa. No? Inuuran kami yana didi ha Borongan. So, dara hiton easterlies, ano, nahatag hin madampog nga kalangitan ngan atsarang nga mga pag-uran. Vin Kanunoy is saying good afternoon. So, thank you again for joining. Nasiring hiya. Pa-shout out. Sige. Hi, Vin. And Kapones Rosa, hello, Ate Daisy. Pa-shout out Gadi family ha Barangay Umawas, Maydulong. Nanay Crising ngan Tatay Duro, maupay nga kulop ha iyo. Merry Christmas ha iyo dida. Nasiring hi Rosa May. And Jerly Ladiao Guerra, hello, te. Shout out Tatay Jimmy, Nanay Marites. Merry Christmas! Oo nga naman, bisan didto hiton kairayahan, abat iton spirit hiton Christmas, di ba? Marisyo gihap, kay ako tikang gud ak ha iraya. No, so aram ko it feeling hiton Pasko didto ha iraya, marisyo la gihap, no? Pa-shout out, Pamilya Elpides ha Gindalitan. Gindalitan, Borongan. Okay. Floralde, okay. Adi, ugto maupay nga kulop, ugto maupay nga Pasko, sugad man. And Costuna is saying, "Magandang hapon, Pinas. Where are you?" Kasi na-greet ka man la ha amon didi. Nga hikami iton bilin didi ha Pilipinas. Uy, iton December, ano? Nadugang iton kahidlaw naman nga inaabat iton aton mga overseas Filipinos, ano? Kasi iton Pasko naman, it's also about family. Ay kadak-an, ano, basta sugad hini nga panahon, diri gubi iton pamilya ba, no? So, maglo-long ka. Kon hi ikaw inaadto ha gawas, harayo tikang hiton pamilya. Floria Pombo Arevalo. Happy Ballroom ng Bayan! Maupay nga Pasko ha iyo, watching from Taguig. Merry Christmas sa iyo and salamat. Kumusta iton iyo panahon didto? Floria, uso ba didto ha Manila iton nga panarit, iton nga pagkanta sugad didi ha aton? Curious la ak. Didto iton syudad or may-ada la kanya-kanya la iton selebrasyon hiton Pasko? Okay, hi Kustuna is watching from Amman, Jordan. Pwede ba kamo didto mag-celebrate hiton Pasko? Kasi may-ada iba, ano, nga mga Arab country, diri pwede. And Oria Aboy, thank you for watching. Ano iton hiya? Heart na la iton akon gusto kitaon dida. No? So yun, dara kay Pasko, dapat maglipayon kita. Ngan, syempre, hin-o pa ba iton usa hiton mga malipayon ha pagkayna, kundi aton bag-o nga mga LPT, licensed teachers. Oo, igingawas, ano, aton resulta. Congratulations han aton mga registered teachers. Basar haton iginpagawas nga resulta yana la nga kulop ata, ano? Iton Philippine PRC. Oo. Anay, Pauline Perioles, upay nga kulop, paki-greet la hin happy birthday iton akon bunso ate, yana iton iya birthday, hi Nathan Perioles, didi naman ha Sulat, Barangay San Francisco, Sulat. Sige, para iton mga nagbo-birthday yana, December 18, happy, happy birthday. So, unahon ta. Happy birthday ngada kan Nathan Perioles, didi ha San Francisco, Sulat. Ngan ngatanan nga mga nagbo-birthday yana nga panahon, anay babalikan ta adto nga result hiton licensure exam for teachers, ano? Adi la anay kita hiton aton mga nagbo-birthday yana. Tagi ta naman hira hin panahon, ano, para naman la hira yun magin malipayon da man it selebrasyon o dida hiton ira naman kaadlawan. Hala, hin-o iton aton friends yana nga nagbo-birthday? Uy, taga Red Cross. Taga Red Cross. Albert Ano Serona, happy birthday. Yana ngay-an, but diri ak naayon hiton imo birthday, ha? And Doji Ivardoni, happy birthday. Aadi liwat hin igkasiorasnon, pero yaadto na ha Canada. Alan Montaliana, happy birthday. And Ivy J Agbat, happy birthday. Rogelio Tominio Jr., happy birthday. Uy, iton akon friend. Yaadto na hiya hiton University of Malaya. Hain in hiya? Undil, happy birthday. Di naman ini dinhi ha Pilipinas. Nagin presidente kasi ini hiya hin university dida ha Manila. Yana naman yaadto na hiya hiton University of Malaya. I-search ko nga hain ini nga country. Sige, Undil, happy birthday. Hi Undil kasi ini hiya, nagin presidente na ini hiya hin usa nga university or state college dida naman ha Manila, han, siguro a few years ago, mga 5 or 4 years ago, no? Pero maaram kamo, hiya, inukoy ini hiya didto ha balay haton iya entire high school. life, ano, inukoy didto ha balay para makaeskwela adton iya high school didto ha Oras. Tapos yana, wow, imagine, nagin kuan na hiya. Nagin presidente hin usa nga unibersidad, di ba? So, happy birthday, happy birthday. Bisan pa han aton mga namamati nga yana iton birthday, malipayon nga kumpleanyo tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more, ha Radyo Pilipinas, Borongan yun. Nasulog pa daman it uran ata. An aton dida mga manararit, masiring anay, hulat la anay kuno kita ngada hiton paghuraw. Bangin uruon ni na humuraw na. Ano, kagab-i kasi nagin maupay an panahon, paborable para hiton aton mga carolers. Aha. Sige, an aton sinisiring nga mga bag-o nga licensed teachers, ano, adton aton mga nanmasar. Imagine, may-ada kita mga topnotchers tikang dinhi ha aton. Tikang dinhi hiton Eastern Samar State University, kan Avid Campus nga hin Guiuan, kun di ak na, or Salcedo ba, anay, kukulawan ko la hiya, ano? Nga hin pira ba adton mga nanmasar han hiton nga exam? Kukulawan ko anay didi iton kodigo. No? Kanan elementary, oh, kanan November 2025 licensure examination for professional teachers. Adton mga nakasulod ha top 10, nakadi duduha top 7, mga taga Eastern Samar State University. Congratulations hiton new licensed teacher, Jennifer Santayana Bacula, hiton Eastern Samar, ay, no. Anay, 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 anay. Asya na, Eastern Samar State University, kan Avid Campus. Wara la ka, kalilinya, kalilinya naton didi ginkukulawan, gintatamdan. So, congratulations, nagbubunyi yana, nagre-resyo yana iton ESSU kan Avid Campus, dara hin ira topnotcher, ano nga nag-take han board for teachers, Jennifer Santayana Bacula, rank 7, top 7. Kaupod naman niya nga ha top 7 an taga Eastern Samar State University, Salcedo Campus. Imagine! Congratulations to Ma'am Catherine Joy Sambili Elem. Hala, adton top 1, taga diin, taga Cebu Normal University, Cebu State College. Damo adton mga topnotcher talaga hiton Cebu Normal University. Didi han kanan top 1, 2, and 3, ngadi pa han 4, ngadi pa han 5. Leyte Normal University, may-ada daman. Topnotcher, top 6, Southern Leyte State University, ha Sogod. May-ada gihapon. So, karuyag sidngon damo adton mga taga dinhi naman ha Eastern Visayas nga nakasulod naman ha top 10. So, congratulations. Pira daw la kuno adto, ate, adton mga nag-take hiton nga kuan, hiton nga examination, adi man. Basar hiton PRC Board News. Congratulations to the newly licensed professional teacher, secondary level. Hala, adton kanan secondary naman. Hala, nagpahibaro adton PRC nga 57,729 an nanmasar tikang han 79,493 nga examinees. So, 72.62% an malangpuson nga nakaluyo hini nga September and November 2025 licensure examination for teachers. Ha kuan pala yan ha, secondary level. Pag-idadamo, idadaman, ano yan iton aton mga teachers? Imagine, mahidudugang 57,729 kanan secondary teachers la ini. Pero pira daman ka mil, ano, iton kinahanglan, 30,000 ba adto? Pira adto ka thousand iton iha-hire next year hiton Department of Education? Yun, so sakto la, no? Pero kaulangan daman ito in ipagpa-ranking, ano, may-ada experience. Pero pwede man magtikang la anay substitute. Oh, nagka-casual, job order. No, katikangan kasi permanente la kamo nga hiuunahan hiton ngani nga mga may-ada na experience. Kay, syempre, didi hiton ranking, may-ada man niya point, equivalent nga puntos. Sige, basta congratulations kadamo, ano, hin nag-take haros 80,000. Tapos adton pinasar haros 58,000. Asya ini adton giupay daman nga pamaskuhan, ano, para haton mga naghuhulat han resulta nga nagin nakaluyo, ano. Maria Glenn Arganda, opo, nag-celebrate po iton Amman, Jordan hiton Christmas kasi mostly po Christian didto. Holy Land po iton Jordan. Ang Jordan, ay, Holy Land po ang Jordan. Okay, so didto Jordan. So, magse-celebrate hira iton Amman, Jordan. Mostly Christian kuno didto. Ate Merna Amboy Manggupit, ano man, dida ha Hong Kong, may-ada daman niyo Christmas celebration. And Jennifer Gulmatico, yung mga guro, nagsasagawa ng Christmas party sa Eastern Samar National Comprehensive High School. Ay, oo. Ay, mga kuan iton hiya, mga opisyal hiton Parents Teachers Association hiton bug-os nga Eastern Samar, mga opisyal ata. Ano, nagkakatitirok, nakita kita, mga post tikang ha DepEd. An ira naman panguna nga bisita, none other than iton aton batan-on nga gobernador, Governor Ralph Vincent RV Evardone. Asya ito nagin panguna nga bisita dida. Lilian Nable, maupay nga kulop, ate, pa-shout out akon mother. Hi Mother Lily nga permanente daman nakatutok ha aton istasyon, maupay nga kulop and Merry Christmas. Wala nga 7 days na la before Christmas nga wara pa preparasyon. Okay, kanina napakiana kita kan Custona kon ano iton selebrasyon didto ha Amman, Jordan. Oh, pwede nga didto kay kadak-an Christian kuno didto. Pwede didto mag-celebrate hiton Pasko. Kaso la, ate, sobra kuno iton hagkot didto. Didto ha ira yana, ha Amman, Jordan. Mag-i-snow pa ngani ada siguro. Sige, ingat na la, ingat. Okay. Hala, pamatian ko didi ha gawas. Waray na. Waray na dagko nga uran. Sana pati triste waray na, ano. Para safe ito naton naman kabataan. Kasi yana nga Kapaskuhan, kailangan ligtas daman kita, ano. Oh. Para naman iton mga katigurangan, magin health conscious naman daman kita, no? Kasi nasiring iton Department of Health, damo iton mga nagkakasakit, kanan hypertension, ha panahon hiton Kapaskuhan. To the point nga damo iyo pinan-aatake, so careful. Aton mga hypertensive dida. Upod na iton hitaas iton sugar. Kay nag-uurupod na kuno iton hira dida. Ate Merna, bangin wara Ma'am Daisy, diri man holiday. Didi ha Hong Kong, ano, it's a regular day. Regular working day kuno iton December 25. Dida naman ha Hong Kong. So, bangin wara kuno selebrasyon. Kay di man sugad didi ha aton ha Pilipinas nga grabe kadamo hiton holiday. Makakagbakasyon talaga. Hira daman, kasi kami daman didi, waray man daman kami didi bakasyon, no? Kon kailangan nimo mag-leave ha imo work, kailangan mag-file ka daman hin leave of absence. O di ngani iyon, mag-force leave. Para ma-enjoy ito niya nga holiday. Pero diri man daman kami didi pwede magdudrungan. No? Kasi wara daman matawo. Wara niyo kakaupod kaya ha kahanginan. No? So, pero, yun. Sige la, ano, sige la. Sigurado yana, didi ha gawas, gintatahos-tahos na it aton mga kabataan. Kada kanano, kasi iton mahilig naman hini nga mga panarit, mga kabatan-onan. Gutiay na la iton mga teenagers, ano? Kada kan mga kabataan talaga. Didi iton nga mga elementary graders, so the more the man nga para hiton mga kag-anak, remind iton iyo mga anak kon iyo tutuyangan, hiton ngani nga pamasko. Diri hira bumutnga didi hiton kalsada, diri nagsasasari, no? Didi hiton kalsada, diri nagduduso-dusoay, kay damo naman iton mga nagkakalabay nga mga sasakyan, labi na didi hiton sawa nga area, ano? Labi na didi ha Borongan. Christmas song it ira didi. Ate, Christmas song. Di man la ini iton aton pwede naman i-play. Oo nga naman, kasi Pasko naman din talaga. Okay. Yadi la iton aton kaya. An aton lokal nga pamasko nga kanta. Pwede na gad man, di ba? kalipay, labi san mga bata, ipaabat an pag-iuma, an pagkaurusa. Maglipay kita, magraya, kay Pasko na. Unta kada adlaw Pasko, kada adlaw magpasaylo, kamurayaw san kada tawo. Kamurayaw san kada tawo. And Ida Bani Guos Agravante, thank you for the hearts and thank you for watching ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. And Emily Pakuan, ate, paki-greet gad la hiton akon bugto, pinasar gihap, Ivy May Pakuan Fabula. Congratulations! Ayun, imagine. Basta ngatanan nga aton bag-o nga mga licensed teachers, congratulations. Kag-upihi, ano, nga pamaskuhan, imagine, usa ka semana antes an Pasko, iyo nakarawat adton giupihi na la nga notisya. Usa haton giupihi nga regalo nga iyo nakarawat, ano, ha iyo kinabuhi. Iton nga lisensya ha pagtutdo, di ba? Bisan na la kuno, ate, simple iton Pasko. Selebrasyon, importante pinasar. Sige, so para naman hiton aton mga nanmasar, yun. Maatubang talaga kamo hiton real challenge. Iton pagmalakas sa sulod na hiton trabaho, no? Pero sige la, nakapasar, ibig sabihin, magpabilin nga determinado. Ngan adton waray naman daman palara, ano? Ayaw daman kamo kawarai hin pag-asa, no? Take la. May-ada pa man mga masunod nga mga exam, paniguruhi na la, malay mo next year, asya na iton imo tsansa, iton imo panahon. Kadamo la hit natagpira kapag ti-take, ano, hiton nga mga board exam nga diri talaga nagsasawa. Don't give up easily on your dreams, di ba? Magpabilin nga porsigido, paniguruhi ngada hiton pakaluyo para matupad, ano? Matuman iton nga mga inop, iton nga mga pangarap. Bueno, 14 minutos na laog sa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Bukod ha akon biday, ha baybay magpahayahay, mamari ko magsinapyaay, maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita. Kon wara na kita gana, ukoy kita. Magbanik kita hin lukay, magtulang-tulangay, magkirik-kitikay. And humahabol, Arjan Datay. Shout out, ate, from Barangay Lunang, San Julian. Merry Christmas and advance Happy New Year. Thank you, thank you, Arjan. Kumusta? Ano man? Nakuan ka pa? Hiton ba nga naupan? Naungay hiton nga panarit? Kasi iton panarit, di man la daman kanan kabataan. Pati iton katigurangan may-ada. Pero it mga katigurangan, naobserbaran ko, adi na hira hiton harani na talaga hiton Pasko. Pero iton aton mga kabatan-onan, ginhinulat la an 16, di ba? And adi pa, Mark Cedric Ortiz, shout out from Barangay Campisao, Borongan. Merry Christmas and a Happy New Year. Arog na ak niyan, mga anak, ako pinabayaan. Bisan sa kadam-an, ginpapakaaluhan. Kunta man. Alright, adi hin aton naman maupay nga balita antes magtapos iton aton program. Kan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ginsususpender iton mga trabaho ha gobyerno didi aton December 29, Lunes nga adlaw, sandwich kasi hiya, ngan sugad man iton January 2nd, Friday. So, ibig sabihin iton last week of the month, iton yana nga December, ngada na hiton katikang hiton 27, Ngada hiton ka January 4, waray na pasok, no? Yana la, no, bag-o la ini hiya. Para matagan kuno hin panahon iton mga empleyado hiton gobyerno nga mahi-celebrate iton New Year, ngan matagan liwat hira hin iwag nga makapagbiyahe. So, yun, asya nga ginsususpender hiton Malacañang iton trabaho hiton mga opisina hiton gobyerno December 29. Kasi iton 30 holiday, 31 is holiday, 1 is holiday, tapos 2 naman, isususpend iton trabaho para dida hit usa ka semana, waray talaga work. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Thursday nga edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joey Policarpio, akon naging kapartner yana, Engineer RV De Dios. Ini hi Daisy Lalosa Bilizar, nasiring nga damo nga salamat ha iyo pakig-usa, maupay nga gab-i, and God bless everyone. Merry Christmas! Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6. Siyahan naton aton balita, 16 nga pulis han Dolores MPS talna nga gintanggal ha pwesto. Padayon na nga sinibak ha pwesto aton 16 nga pulis han Dolores Municipal Police Station nga nag-irignom ha sakob han istasyon durante han ira Christmas party han December 15. Ini an ginkumpirmar ni Police Regional Office 8 Director, Police Brigadier General Jason Capoy, ha usa nga interview ha iya ha Campo Crame kanina. Sumala pa kan RD Capoy, iya iginmando an administrative relief han 16 nga tawhan han nasabi nga istasyon dara hin misconduct. Istrikto nga igindidiri hiton Philippine National Police hiton pag-inom hin makahurubog nga irimnon samtang naka-duty, labi na ha sakob hiton istasyon, subay hiton iginpapatuman nga mga patakaran ngan regulasyon. Oras nga matapos an imbestigasyon, ipapatok adton kaangayan nga administrative ngan disciplinary action subay hiton epektibo nga balaod ngan patakaran hiton PNP. Kangina hin aga, kon iyo mahinunumduman, una na nga igin-anunsyo ni Eastern Samar Police Director Police Colonel Ernesto Macasil an ka-relieve han ira Chief of Police tinikangan kakulop nga adlaw, December 17, dara hini nga insidente. Ngan samtang ha lain naman nga balita, pagdumara hin pondo ngan agri-credit gintutdo ha mga Agrarian Reform Beneficiary Organization ha Eastern Samar pinaagi han Alert ARBO Program. Para masiguro nga mahimsog adton daloy hiton pananalapi ngan mabug-os adton pundasyon han mga kooperatiba, iginpatuman han Department of Agrarian Reform kon DAR an Alerto ARBO Orientation cum Financial Literacy Training didto ha Barangay Parina, bungto han Giporlos, Eastern Samar. An nasabi nga training amo in gintambungan hadton mga miyembro han Parina Agrarian Reform Association Incorporated, kon diin tinutuyo hini nga mapahilawig adton konsepto hadton Alert ARBO o an Accessible Loans for Empowered, Resilient, and Transformed Agrarian Reform Beneficiary Organizations. Diri la basta pautang an tanyag hini nga programa, ginhag-id gihapon adton mga ARBs han nahibaro ha financial literacy, partikular na ha responsable nga pag-utang, adton tama nga paggamit han pundo, ngan sugad man sustainable financial management, basi mahipabilin nga buhi adton ira organisasyon. Nagin presente han nasabi nga aktibidad hi SCMF point person Lilibeth Diagsay, officer caretaker Alexius Brando Abella, ngan mga tinaglawas tikang han DAR Eastern Samar, agud personal nga giyahan adton mga parag-uma ha pag-access hin mga agri-credit support. Ini nga inisyatiba amo in dako nga kalangpusan para han DAR Eastern Samar ha ira tuyo nga makauswag an bagong Pilipinas, kon diin adton mga ARBO in diri la basta nga parag-uma, kundi mga mag-uruma nga may-ada hibaro ha negosyo ngan pananalapi. Samtang adi liwat hin usa pa nga maupay nga balita para hiton mga empleyado ha gobyerno. Gin-otorisar na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. an pagpabukalas han Department of Budget and Management hin tag 5,000 pesos o 5,000 pesos nga Productivity Enhancement Incentive kon PEI para haton mga kwalipikado nga empleyado han gobyerno yana nga tuig. Sakop han PEI aton mga civilian personnel, lakip na aton regular, casual o contractual, appointive or elective, full-time o part-time ngan military ngan uniform personnel. Antes hini, gin-aprubaran gihapon han Pangulo aton pagpagawas hin ngada tubtob 20,000 nga service recognition incentive para haton mga government employees, ngan ngada 7,000 nga gratuity pay para naman haton contract of service or job order workers hiton gobyerno. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than